Sã n bɩ m na n deng n pʋʋs-y lame y sẽn yãk yãmb wotone na n kõ sɩd ne télévision BF1 wã. Bãng-y tɩ yãmb kiba wakat la wotone y kiba y zu-raado. Yaa rũndã yi-beoogã sɛptãmbã rasem 14 wã la b sẽn boonda soab ne farãnde tɩ dépôt de candidature dãmbã sẽn kẽ ne vʋʋdsã sẽn na n zĩ novembr rasem 14 sẽn wata Burkina Faso kaane sẽn yã. Bãng n sɛ tɩ a candidat yiibu la candidat kẽesã, b boondame tɩ candidat indépendant rãmba, a ra bãmb n zẽk b noore na n tɩ regl b sɛba rũndã yi-beoogã. Bãng n sɛ yaa tɩ yaa Issa Sawadogo, bãmb yaa conseiller d'intendance scolaire et universitaire, ne Aimé Tassambeyedo, ad bãmb yaa enseignant chercheur. Kẽeriba rãmba ad b le paama lekol n paase. Bãng n sɛ yaa tɩ a lekol ning b sẽn boonda sõm tɩ Étoile Noa rãmba, ad yaa bãmb n paam klasa tãabo n paase. Ministr ninga sẽn gɛta karen-bi-bõonesã yelle, a Stanislas Ouaro, ad b zẽk b noor n na n ta Boucle du Mouhoun soolmẽ wã na n yel n na n pak kla kãngã koelemsã n taas keriba nin-buiidã. Yaa wala m sẽn dag n taasr yã moa-moasã wã, rũndã yi-beoogã seeni zakã pʋga, ad yaa kandida yiib n zẽk b noor n na n ta beene na yɩl n na n tõog n maan b sẽn boonda soaba tɩ dépôt de candidature sẽn kẽ ne vʋʋdsã sẽn na n zĩ novembr rasem 14 sẽn wat Burkina Faso kaane. Bãng n sã yaa tɩ kandida kẽesã yaa kandida yiibu, a yembr yʋʋr yaa Issa Sawadogo, bãmb yaa conseiller d'intendance scolaire et universitaire, a yembrã bãmb yʋʋr yaa Aimé Tassambedo, sẽn yaa enseignant chercheur. Tʋʋmda kaseta soaba a Luk Pagbelgem. Yaa rũndã septembr kiuug rasem 14 la neb ninsã fãa n baood b tõnd tẽngã taoor naama b paam sor n na n tɩ regl b sɛb seni wã zakẽ wã. Pipi yaa Issa Sawadogo n yaa goos neerã tʋm-tʋmdba n be wa yugi, yẽnda n tɩ regla sɛba. A wilgame tɩ daa yaa nin-buiidã yam yãkre. Waka na n zab bãmb yĩnga, rẽnd yĩng la mam wa yɩ pipi na n dépose m candidature. M na n zab bãmb yĩnga n kɩt tɩ famille fãa sẽn be Burkina Faso paam gãag zĩiga, famille fãa sẽn be Burkina Faso paam rɩɩbɔ n na n dɩ, famille fãa sẽn be Burkina Faso t'a vʋɩ, a sẽn vʋɩ Burkina Faso bɛɛra yaɩse. Rẽnd yĩng la mam wa ka yi-beooga na n degl m candidature yeelba tɩ votema tɩ d ges n na n wa. Mam neng wã yaa 5 ans, pas plus pour remettre. 5 ans la mam dat maane, yʋʋma nuu la mam dat maane ning yɛla fãa, parce que désordre waoog Burkina Faso ya. Rẽnd yĩng la mam wa n dat malga. A Issa Sawadogo sɛba ka pid ye. Miliyõ 15 ninga b sɩgd n degl beene tɩ boond tɩ caution wã, a ka tar rẽnda leb n me n wilgd tɩ na-baood fãa sɩgd n paama ned yeela tɩ boond tɩ parrainage, yẽnda me a ka tar ye. La a wilgame tɩ tõnd tẽngã tẽn-kugrã a vuk pipi wã. A wilgame bala tɩ burkin bil fãa n dat n bao naam, a tõeame n tɩ kẽ wags taabẽ wã. Moyen ya tõnd fãa na n tõoge, neb nins sẽn wʋmdmã fãa, bãmba fãa na n tõogem, parce que pa maam yembre, je suis pas le seul, mam paam yembre tout simplement. A Issa Sawadgo woto wã, a rat n wilgame tɩ burkin bil fãa segdame la a tõeame n bao naamã a n dat to-to. La a wilgame tɩ baa yẽ ka tar million ka tɛgse la a ka tar loɛɛ bɛda, yẽnda me naaga tʋʋmdẽ wã la b gũus bala tɩ yẽ me tõe n wa rɩka naamã n pʋgda yiib n soaba n wa seni wã zakẽ na wa regla seb n yet tɩ yẽ me naaga tʋʋmdẽ wã yaa docteur Claude Aimé Tassambedo. Yẽnda me wilgame tɩ yẽnda rata naamã la a tagsdame tɩ n baooda naamã fãa segdame n tõog n tigim miliyõ 15 n wa bao naamã sẽn ka rẽ n wõnda wa wɩsga. Fo sã n yaa a kɩɩk rũnnã n tõe n yaa tẽn-kãngã biiga n tõe n tʋme n wa ta tõnd sẽn ta zĩig ninga wã bas bĩng ligd to-to, fo tõe n wa yik n zoeeme n bas ligda a zĩigẽ. La sã n tõe n dɩk ligd kãnga n wa maan n yɩ kandida n tõog n fisg nebã, yẽ sacrifice ka tõe n zĩnd n bas sacrifice kãng ye. Bala b n zu tõnd raadã fãa wã, b n tõe n zu ned fãa wã tɩ a million koabg menga. La tõnd sã n tɩ tũ zĩig, fo ka tõe n dɩk kʋs 25 million bal tɩ fãag nebã, a n pa tẽed fo nonga tẽn-kãngã ye. CENI wã paka a kolemse rũndã la b kõta neb nins fãa n bao tõnd tẽngã taoor naama tɩ b tara rasem a nu na n wa regl b sɛba. Yakuba Ouedraogo la CENI wã kɩba y kɩta. Ya sɩda, rũnã tẽne wã yibeoogo la tõnd sɩng b sẽn boond tɩ dossier neb nins sẽn dat n ba wa Burkina Faso tẽngã taoor naamã fãa tɩ b wa regl b sɛba tɩ tõnd deeg n vɛɛs n gese sã n tũu neda loa wã sẽn gãneg to-to tɩ sõm n yɩɩm wã bãmb sɛba la tõnd na n dee. Donc tɩ ka ne rasem a yiibu sẽn wa n deglbã, tõnd na gese ãn ne ãn n wa, ãn ne ãn sɛb n ya sõma tɩ tõnd gʋls yẽnda n table tɩ sẽn data fãa bãnge. Ya sɩda, tõnd maaname tɩ bala yaa pipi, bala pĩndã yaa bʋ-kãsengã rãmb nengẽ la yãmb togd n kɩs sɛba la b teema la loa sẽn zɩms yʋʋmã yiib woto n yetɩ mosã wã yãmb wata CENI wã n wa kɩs sɛba. Tõnd manegd zakã, bala tõnd da pa minim tʋʋm-kãngã ye tɩ tõnd me maneg sẽn na sak sã n deere tɩ bala yãmb mengã mime tɩ sã wa yetɩ tẽng naaba b sẽn fãa sẽn wa n degendẽ wã yaa ne tẽebo la nin-buidã sã n yãk bala tõe n yɩ bãmba. Rẽ n kɩt tɩ tõnd maneg zakã n nedge n maan wa waoor buudu tɩ fo sã n ta bɩ ziir be be. CENI wa pipi la woto t'a reegd neb nins fãa n bao tõnd tẽngã taoor naamã sɛba sẽn ka rẽ pĩndã da yaa bʋ-kaood kãsem nins n boond tɩ Conseil constitutionnel n da tʋmd rẽnda. Sɛba reegr yaa toore, neb nins me na wa n wilg tɩ fo kẽ wags taab wã, yẽ me yaa toore. CENI wa tʋʋmd bala yaa reeg sɛbã n kõ fo seb bila yembr n boond tɩ récépissé n wilgd sɛb nins fãa fo n wa ne wã n na wa kõ a fo sor tɩ fo kẽ wags taab wã, yẽ me na wa yɩ tʋʋmda to. D sã n yɩ CENI wã zakã pʋgã rate tɩ sã n yɩ wogdg wotone, d na n kẽnga rego, province du Sangué wã, tɩ gom politik yelle tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ CDP tãb-biisã ad b tigma taabã sẽn tũ nub sɛka yemb sẽn boond tɩ assemblée générale. Bãng n sẽ tɩ CDP tãb-biisã wotone b sɩd n yɩ wʋsgo na n kelg b candidat wã sẽn yaa Eddie Komboigo sẽn kẽ ne votsã sẽn na n yɩ novembre rasem 14. Bãng n sɛ tɩ CDP wã tãb-biisã wotone b tarda tẽebo tɩ fãa na yɩ mui kaseta soaba a Luk pag-belgame. CDP kia yẽga reo soolmã septembre kiu rasem 17 Sanguie province a tẽns piiga fãa b waame na wa kelg assemblée générale la koeese yaa CDP wa taoor dãmb nins n be wa re wã bãmb n moon tigsga koɛɛga n be wa. Nebã fãa miime CDP t'a biisã segd n bãngame tɩ b segd n modgame tɩ votã n watã bɩ yɛla fãa yɩ bɛɛ la vẽense. Réunion rãmba n yãk CDP naam tɩ bao naamã présidentielle 2000 novembre sẽn watã la d yãkd candidat rãmbã sẽn na n tɩ bao député m na yaa normal tɩ tõnd yɩ n togsba tɩ b lagem taab n tigis taaba tɩ naag taaba tɩ kos CDP naamã. Bala tõnd sẽn zĩnd yʋʋma nu wã, toeengã sẽn teem Burkina wã yaa toeeng wẽngã buudu neb n kɩɩdi yaa bã-bɛda ka le ket tʋʋm kae raag kae. Tõnd tẽngã sẽn dab zĩig ninga wã depuis 1960 ans, tõnd na zĩ yã buud ye la ned sã n yag la n dee naam, neb sã n zãm n dee naam, Wẽnnaam pa ningd bark ye. Yaa Moussa Bakwa la CDP wa secrétaire général Sanguie province, a Eddie Komboigo n yaa CDP parti wa taoor soaba, yẽnda meng zẽka a karaga n zĩnd beene la a waame n na wa kenga t'a biisã pelse. Tõnd datame tɩ Wẽnnaam ning tõnd barka, ning CDP rãmb barka la waoore tɩ tõnd tʋg n dee naamã ne yam leoogo. Bala tõnd peuple n dat n vote, tõnd pa rat pãng naam, tõnd pa rat wẽg taab naam, tõnd data sɩd naam, Wẽnnaam ningd nugu. La tõnd militant rãmbã sẽn yi woto wã, tãng da sur wo, reo wo, ka wo, yãmb yã nebã sẽn yi to-to, b yikame n wa b ka raba bãmb n wa b toore. Bala yãmb miime bala tɩ nifri tõe n gesa sẽn pa rata la karg pa tõe n tall fo n kẽng sẽn pa rat ye. A Eddie Komboigo n yaa CDP wa taoor soaba, a ka maand kʋɩɩngo sẽn yaa ne CDP wa assemblée générale rãmb ye a saada Burkina Faso fãa pʋgẽ tɩ d miime tɩ neda baooda tẽngã taoor naamã novembre kiu rasem 14 n wate. D na n kell n paa politika zugu tɩ bala mosã y na n talla taabã n kẽng rond point de la Transition wogd kaane tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ RPR, c'est un Rassemblement des patriotes pour le renouveau, a taoor soaba Ali Badra Ouédraogo ne poorẽ dãmba ad bãmb me naaga taab wotone na n yãk b kandida rãmba tɩ b na n bao naamã sẽn kẽ ne parti kãngã yʋʋr yĩnga wala b sẽn boonda soaba tɩ député nda d na n tɩ paama a Luk pag-bɛlgem tɩ bala bãmb n yɩ tʋʋmda kaseta soaba. Ya wagdg rond-point de la Transition la RPR lugla gãndaar ninsa n segd n kɩte tɩ parti wã paam tɩ gale votã n watã. RPR yaa Ali Badra Ouédraogo parti wã, b naaga naamã rɩɩbã parti rãmbã b leb n bɩ a Roch Marc Christian Kabore poorẽ sẽn yaa ne tẽngã taoor naamã baoobo novembre kiuugã n watã. Tõnd koe-zuraoogã rũndã zaabra yeelame tɩ bõe wilgame tɩ vote ninga n watã nasaara kiuugã novembre 22 2020 yʋʋmdã. Tõnd miime tɩ vote n be tõnd tẽngã Burkina Faso yaa vote yiibu pipi wã yaa tẽngã na vote tɩ beene wã tõnd paamd tã-biisã wingba tɩ sika ka be ne ninga n tõe n gã Burkina tab kaoorã tɩ yʋʋma nuwã tõnd tẽngã gãan neemã pʋga ne laafɩ pʋga la kẽng taoorɛ yaa président Roch Marc Christian Kabore. Tõnd be yẽ poorẽ d ra la wẽnde la d ra la président Roch Marc Christian Kabore na n yãagɛ le paam yʋʋma nu le tõnd tẽngã président n paam n tʋm Burkina bã rãmbã yi fara pʋga Burkina paam gãe laafɩ yiib soab vote wilgame tɩ député votã zĩ-kãngã zĩig wã. Tõnd parti wa RPR Burkinba parti wa tõnd bɛ province 15 pʋga tɩ wilgdẽ tɩ province fãa tõnd paama nen-daadɔ ne pagba ya Burkin pʋgse tɩ b na n kell n dɩk b meng n kẽes votã pʋga tɩ wẽn sak loor poorẽ tɩ d bõosd yãagre yit tõnd tã-biisã nengẽ bõosd yãagre yit Burkina Faso pag la a ra wa jeune neb nins n mi tɩ tõnd parti wa ya Burkin parti, ya pʋ-peelem parti, ya parti ning n dat tõnd tẽngã taoor kẽnda parti bɩ b rɩk n mensɛ tɩ d yãag tõndo tɩ wẽn sak loor poorẽ. 22 novembre daare tõnd parti wa paam député rãmba tɩ kẽng Assemblée nationale n tʋg n tagsɛ la b kõ b yam yãkrɛ tõnd tẽngã Burkina Faso a paam n kẽng taoorɛ. RPR tara akɩka tɩ bãmb na n tõog n paama b rigda wã n kõ tɩ bãmb raoodã yaa nin-buiidã n sɩd be bãmb poorẽ wã wĩnig la yʋnga. Wilgame tɩ équipe nationale ningame, équipe de cardio wa ningame, province fãa na lɛba zĩig n tũ ninga équipe de campagne tɩ wẽn zak loor poorẽ sã n wa de campagne kuls pagsame bɩ d paam n kẽ tʋʋmdã pʋga la d bõora wẽnda gana tõnd tẽngã Burkina Faso laafɩ tɩ tãnsoab soosã nam tõnd tẽngã tõnd bõora wẽnde tɩ wẽnd zẽk zulos zĩnga be tõnd tẽngã pʋga la basd tẽngã ne laafɩ tõnd Burkina bɛ rãmba tɩ d le paam n gã taaba n gese n dɩk na-kẽnd paalle sũurã yembre tɩ na n taab me tõnd tẽngã Burkina Faso tɩ d bõor wẽnde t'a kell yãag tõnd tẽngã t'a yɩ laafɩ tẽnga, a yãag tõnd tẽnga t'a yɩ bark tẽnga, a yãag tõnd tẽnga la a yãag tõnd parti politika RPR t'a Roch Marc Christian Kabore yeela manegɛ tõnd me yeela manegɛ tɩ b n sak loor poorẽ tɩ d naag taaba nuga yembre n maan ne taab sũ-noogo maan ne taab ma-biir la saam-biiri tɩ d naag taab me tõnd tẽngã Burkina Faso bakr ka ye tõnd parti politika RPR pa bakd ye neb ninsi tɩ n bɛ opposition tɩ n bɛ majorité tɩ n bɛ sẽn pa yẽ tõnd baoonda Burkina rãmbã fãa tɩ b naag taaba tõnd fãa yaa peoogã yembre ki tɩ yaa yaa n zekd sugri tɩ ba tɩ d naag taaba n gã taab nusã yembre sũurã yembre pʋga tɩ naag taab me tõnd tẽngã Burkina Faso t'a kẽng taoorɛ wa tõnd yaab namba tõnd sãab namba la zoe n maan bũmb ninga tõnd miid Burkina Faso yaa Burkin tẽngã pʋʋsa barka. RPR parti wa a ka welg ned ye bãmb boonda Burkin bil fãa tɩ b wa tɩ b naag taaba n me Burkina Faso la tẽngã meebo a na n tũu ne bãmb kandida rãmbã votgo a na le tũu ne a Roch Marc Christian Kabore votgo wags taabã n watã. Zaamẽ septambã rasem 17 minis ninga sẽn geta karen-bi-bõonesã yel woto ne ad bãmb yʋʋr yaa Stanislas Ouaro a rob rag n be Boucle du Mouhoun wã ministrã ne poorẽ dãmbã naaga taab woto ne na n tɩ pak l'école Etoa yʋʋs sẽn be Chériba commune n wã yaa karen-doto rat ne tɩ Clara m sõor sẽn tar tãabo la ministrã woto ne poorẽ dãmbã zẽk b noore na n tɩ pak n kõ Keriba nin-buiidã la bãng n sɛ tɩ l'école a woto ne yaa al 2019 a yʋʋmdã lob b menga d na n tɩ kelga Paul Ouédraogo sẽn l'école kãngã directeur. Bon, mam yʋ la Paul Ouédraogo, yaa école directeur. Bon, a école sɩnga octobre yʋʋm 2014 wakat. Donc, mam sẽn wa n ta ka m kell n sɩnga ne kambã yãkre. M yãka kam 94, 33 yaa pagba, 33 yaa raopa. Bãmb la m kell n tall n tʋme n tãag école la pagbo. La bãmb 94 fãa paasdame n digd taoore. La école la Julia yaa tɩ taabl ka be ye. Bãmb 95 tʋmda ne taabdbã rãmb 15. Alors livre dãmb me ka be, d yaool n zãra ne tẽng pʋgẽ bik yel yaa zu-loɛɛga. Donc voilà, tẽngã zu-loeese, école la zu-loees la woto. Koom ka be, ko-soalg me ka be. Tõnd na na n taas ministrã koɛɛg ninga yaa b sã n tõe n sõng tõndo tɩ d paam tɩ ninga na tõog n fasem tʋʋmdã. Wala d sẽn be ka wã, koom yel yaa toogo, yel meng tɩ kambã paam dɩɩbã meng n dɩ wã meng yaa zu-loɛɛga. Donc b sã n paam sõngb ne rɩɩbã me ka tɩ wɛl la wɛɛngẽ sõngrã kambã me. Sãn-biisi ad yaa ka le na n pag rũndã kɩba kʋɩlemse wẽnd sakr poorẽ, y na le paam taa beoogo ne laafɩ.